Lungsiatna, hepina a dim zing ka biak uh leh ka bel uh Pa Pathian, nangma bia ding ah hung khawm ka hina un la thu ka zil khawm ding uh a poimaw a, a ziak chu nangma'n ka het ding ua poimaw la sakte haw lei zik thâk piak ahi ziakin, zia hun, zia zil thei ding ah chu hun pha phat pha damna tawh mi zia zatte haw lei pui khawm ah kipâk ma ma in la kiang in kipâk thu ka gen uh ahi. Nangma thu hing thiangtho sim ding, gen dingin ka kisingsa a, he Pa, la kochuamte lei hepi ma ma zingte ka hi ziak un, ka mimal mal ua kei un ka het ding ua poimaw la sakte haw keima mangchan nangma'n hung gendok intin nangma ka chial uh ahi. Nangma thutakte bepcha keima gentu hin la doidante bepcha ka gendaw a, ngaitha mipite haw'n la thutak chu ahi bang tak a hethiam thei ding nang in ei panpi chiat intin la panpina ka don kit bawk uh ahi. Ka mimal mal ua ka poimaw dan uh kibanglo maleh nangma'n ka poimaw dan uh la he suak a, ka poimaw dan dungzui chiat un nangma'n ei holimpi intin, la holimpina doi um tak mai ka Lalpa doi tak mai Jesu min in la kiang in ka hung don uh ahi. Amen. Sam number 84. Sam number 84na, châng 1 a kipat châng 7 tiang, pêk ah chun pêk 775 a nuai ahi. Sam number 84, châng 1 a kipat a châng 7 tiang. A pêk ah chun 775na nuai. Sam number 84, châng 1 a kipat châng 7 tiang hung sim ing ka. Aw sipai honte Lalpa, la umna chu ngainat a um na e. Ka hinna'n Lalpa biakin huang sung chu a ngaina hen a chaupha hial tai. Ka thinlung leh ka phaw hi, ka phe hi Pathian hing kiang ah chun kipâk in a kikodok tai. Aw sipai honte Lalpa, ka Lal leh ka Pathian, nangma maichâm ah chun pialpim inle umna ding a mu'n, vachong inle a chênna ding leh a note koina dingin bu a nei hi. La in ah nangma pâkna la sa zing ding ah umte chu mi nuamsa ahiu. Nangma ah kipat hâtna neite leh a lunggil ua Zion zotna lamlian neite chu mi hampha ahiu. Baka guam a haw then lai unle tuinâk umna a siam un, gotui ke masa chun dilte a dimsak sek hi. Hâtna kipat hât zawk diakna'n a chia sek un, pathiante Pathian chu Zion ah chun mu hi'n a. I Bible châng sim thâkna chu thiam thei dingin Pa'n i chan ding chiat un malei sawmpiak ta hen la. Zia Bible châng hi phatakcha i sim ah i ngaitua ahileh, Khristian piangthak chate haw, Pathian ngaina tak takte haw pâkna la, Kora chate pâkna la leh kiti, chuleh temple ah Pathian ho nop, a nop dan a kiti. Zia chu kuate a, kuate'n nei thei a hem i ti leh, Khristian piangthak chate haw a ahi. Tuni hin Pathian in i mau ei pui a, kum thak nung a ding ah, kum thak i lopnau program khêl nung ah kikhawm, biakin dim thap ah i chut niu le hung hi ding ahi, lungdam um tak zet a. Zia chu ahi tawh kiton in, zia i Bible châng sim uh hi ei u â dingin a dik a, i zui dik ua lungdam um ahi ka ti nuam ahi. Zia Bible châng hi mi zosia'n a kipâkpi thei pua a, mi zosia'n a hethiam thei pua a, himaleh Khrista thisan a tatsate haw chun a hethiam sek uh ahi. Khrista thisan a tatte haw chun nop a sak ziak ua a hethiam uh hilo in, haksatna jat chuam chuamte haw a tuak tak ua leh Pathian in a ngainat dante haw, Pathian tawh kipawlkhawm a nop dante a hetdaw ziak un a nop dan a hung gendok hi zaw ahi, ti chu ka vak gendok masa nuam a. Tuni'n i thupi ding ua ka hung têl chu ahileh, Cross Pathian chate lampi ti hi ka hung têl ahi. I thupi ding uh chu Cross Pathian chate lampi ti hi ahi. Pathian chate lampi i ti tak leh eihaw gel dan, zia thu hi eihaw gel dan, eihaw ti dan tawh a kibang ngai kei pua. Da um ma ma zing khat um a, kibang ngai kei lo ahi. Eihaw gel dan ah chun Kei tu hi Pathian cha hita ka hi ziakin, Pathian cha ka hi tâk ziakin tu'hin chu malsawmnate, damtheinate, limnate, kipâknate hi ta ding, ti hi ei uh mihingte lungthim ah chun i ngaituana un a um sek ahi. Ahinla i Bible in ei gen chu bang ahi em i ti leh, Johan lekhathot pakhatna bung 2 châng 15 pat 17 tiang khu sim leu chin, khawvel hi thangai kiu inla, a sung ah thil umte hile thangai diak kiu in. Zia khawvel hi a nopna tawh a mangthai zing ahi, a ti chu. Zia chu ahileh ei uh ngaidan tawh a kituak puai i ti chu a dik ngal ahi. Eihaw gel dan ah chu kei Pathian cha hita tu hi chu, malsawmnate, taksa gam ah malsawmnate, damtheinate, limna, kipâknate haw chang ding ti kha ahi. Hilele i Bible in Pathian chate haw chu khawvel thangai lo ding, khawvel leh a sung a umte leh it lo ding, doi lo ding, zia ah chu kisukbuai lo ding ei ti top mai a. Khawvel hi a nopna pum a mangthai zing ahi, a ti to pek nalai a. Zia chu ei uh ngaidan tawh chu a kigamla ma ma zing ahi ti chu i mu thei ahi. Pathian chate, cross, Pathian chate lampi i ti pen hi ei zut ti dan, ei uh mihingte ngaituana tawh a la kibang lo sek ahi ti hi tu zingkâl in geldok thak le hin uh ka nuam a. Cross i ti tak leh, ahiloleh Khristian, Khrista nungzuitu i kiti tak leh, khawvel ah i kinepna pente haw, maw, ahiloleh, bang i ti di, khawvel ah i duthusam pen, i la kineppi pen i tite haw kha le ei uh â ding ah chun, Khristian Pathian chate â ding ah chun lunggimna pen, ei subuai pen, i Khristian hinkhua ding ah ka lei suansak theilo pente haw le hi kha thei sek ahi ti hi i hetmil lo ding ahi. I hetthiamna dingin example khat vak gen leng, khat leh ni vak gen leng, khatna ding ah chun David hinkhua khu en leu chun, cross Pathian chate lampi a zuan a, a chia zing lai ah chun, ama subuaitu, ama sugentheitu chu bang ahi em, kua ahi em i ti leh, a chapa Absalom ahi. David gâlhat ahi, gâldo thiam ahi, ahinla a chapa'n a hung do ah chun bang a law ta? A chapa hel tha ding chu la hi thei pua, ledo kit ding chu la hi thei pua. A jamsan ta. Khawvel mite mu ah chun a chapa lau a jam, gâl jam ti ahi. Ahinla David in a gen chu bang ahi em leh, aw, ei dote haw hi ka mêlmate hiu hen lang, maw, kidopi in that chimit in zo mai leng ti chu a duthusam hi sek ahi. Hilele ama cha hin ngawi ngawi, a ankuang sawk khawmpi bep hilo, ama thisan ah kipat ah dotu um ahi ziakin a le do theilo ahi. Zia chu cross Pathian chate lampi chi khat ahi. Tuni'n ngaitua ti. Nang la Pathian oina lampi ah hung sunop phak sek kha, i inkiang tuam u Pathian helote, dukan bawlte haw khu hilo ei veu. Biakin la hung kai that da sekna kha khoi lam ah kipat hileh, kochuam memberte khat leh ni ziakte haw a la hi kha sek a chu. Ziate haw ziak ah chu zawngkhâl ding ahi pua. Zia kha kitâthiamna, kisukthakna i mat zawk ding doi um ma ma zing ahi. Ledo ding ahi puai. A poimaw ahileh jamsan tawh bang ah maw, i zaw lo ding hi kei lo hile le jamsan, ledo lo, le thuk lo. Min a gensiat lai leh gensia thuk lo. Min a langbawl lai ua leh langbawl diak lo. A Pathian biakna ding hun ate, Pathian bia umte haw chu mi nuamsa ahiu a ti chu la i Bible châng simnau chun. Ei chu kikhutil theilo pai pai sek in maw, nop lo ahi chu. A dang gen be ding tampi um in a, khat vak gen be nalai leu hin, Abraham chanchin gen leu hin, Abraham chu Pathian in a hung ko ta. Genesis bung 22na châng 2na lam khu sim leu chun, Pathian in a hung ko ta, bang a gen e? La chapa, la chapa chang khat neisun, Isak, pui inlang Moria ah tâng pakhat ka guatna ah chun hâlmang thillat dingin hung lan in, a ti ta mai chu aw. Abraham â ding ah a lungthim, khawvel ah a um sung â ding ah a lungthim lua zo pen, a lungthim ah a doi pen, a ngaisak pen, a lungthim lua dim pen chu bang ahi diam ti leh Isak hi ding ahi. Bang ziakin? A têk nung cha ahi. Kum 100 lam a tin nung ah a cha ahi ziakin it ma ma intin a ngaituana lua dim ma ma ding ahi tina ahi. Ahinla Pathian in zia chu a lâkpiak go ta mai a, lâkpiak dingin a don ta mai a, ama kiang ah pedok dingin a don ta mai a. Cross Pathian chate lampi haw kha lo le chu, ei pua e Lalpa, hi da hen, ama sâng in kei hi zaw mai ka. Ei u, tuni kikhawm khawmte ti ding dan le ahi zia chu. I chate khat pen pen chu Pathian in, ei hung pui inla zia khundi tâng lam ah khun hâlmang thillat dingin hung pia'n ti leh, ei pua e Lalpa, ama sâng in kei hi zaw mai ka, ti tin u. I ngaisâng ding dan dan a chu maw, a cha it dan, a cha lungsiat dan khu en tiam u, e ton tak ahi ti tin u maw. Pathian in a ko a demand chu lah a cha hi. Ahi vang ah ei chia gua, ama umsak gua, cross Pathian chate lampi hilo ahi tina ahi chu. Pathian in a ti kha, a ti hi mai ahi ziakin maw. Ka ngaitua sek a, suapite haw, nang le ngaitua thak tiam u. Cross Pathian chate lampi hi chu maw, Pathian in khawvel ah i ngaisâng, i it ma mate haw maw, khawvel ah i lungthim lua zo ma mate haw, i kineppi ma mate haw, ei lâkpiak ding, ei lâkmang piak ding, zia chu ahiloleh malsawmna kichang theilo ding hileh kilawm in a um ahi. Khawvel ah i duthusam, i doi, i ngaisâng, i lungthim lua dim pen pente haw kha Pathian in ei lâkmang piak in, a zaw tak chu leh eima â ding hi talo ah midangte â ding ah malsawmna hi thei pan dingin ei siam nuam ahi ti i mu thei ahi. Ngaitua a, tu'hin a châng leh i mihing ngaituana va chun i mimal tak ua i lungthim ua chu bang a ti, bangti ka hi dia aw, a kiti kha lo lo maw e. Bangti ka hi dia aw. I damlo leh le bangti ka hi dia aw, amau lah a dam thei u, kei ka dam thei pua'ng e. Ahiloleh lunggimna, mi gensiatna khat i tuak leh le bang a ti ei gensiat uh ka dia aw. Ahiloleh min ei muda deu i kihet leh le bang a ti ei mudau a dia aw, ka hi dia aw, ka hi dia aw, ti i lungthim un a um sek chu la maw. A châng leh bangti ka hi dia aw. Sawm ah khatte haw le la pha tak in, dik tak in ka pe na, ka theitawp in Pathian â dingin ka pang a, bangti ka hi dia aw, la ti hun um thei ahi. Kei chu um ding ahi. Ei u, thilpiak lam hi ka gen mun pua eu lak ahin. Ahinla, a châng châng leh neukhat khat ka gen sek a. Ei u Christian Fellowship Church ah kiminvo Pathian chate kipawlkhawmte haw hi chu, biakin Mother Church i ti ua neite haw i hi ziak un, tak ahi sawm ah khat pialote haw'n le zia lam ah chu i piak ding un i koi a. Ahi zing lai ah chun le, ahi thei ahileh, kochuam executive member ah la pang tate haw diak hin, kum khat ah hin vêl bangzat hem bêk zia tak hin um thei leh chu nuam ma ma ding ahiloleh kilawm ma ma ding, midangte ngai le thupi ma ma dingin ka gel a. Hi un ka ti ei puai, kilawm dingin ka gel ahi. A ziak chu lawi upa khat hina chun mite etton i hiu ahi, la hiu ahi. Hi lam chu ka gen guat ahilo ziakin, a lut khâk ka hi ziak ah chun ka vak gen khâk ahi, lam chu ka gen gua puai. Thawlawmte haw leh la pha tak in ka pen a, Pathian â dingin le la theitawp sua in ka pang a, bangti ka hi dia aw, la ti hun um in a. Nang leh nang la kingaitua ah, ka hi dia aw, ka kiti pen kha maw, ka kiti pen kha la ti lai si, midangte â ding ah malsawmna hi theilo ding la hi. Ka kiti pen kha a um lai si, a tam lai si, mi â ding ah malsawmna hi theilo him him ding la hi. Simple tak ah mi zosia'n i hetthiam ziang dingin vak gen taleng, awm le awmlo phial in gen ding hi taleng. Grep ga tuituak ma ma mai chu, chuleh etlawm ma ma ziang maw, grep et le le kilawm, tui le tuituak ma ma ziang chu, a tuamna a hawng khu suksiat ahiloleh, midangte â ding ah malsawmna, midangte â ding ah a tuina, mihingte â ding a tuina het hi theilo ahi. Maw, a ti pua ve. Grep ga i ne sek ua. Grep ga hi bazar ah ka mu, ka hoi ka sa ma ma zing a, ken la tuituak ma ma zing ahi ziakin ka chaw. A chang ah ka val leh a thum ngei e, ti lam kha ve. Grep ga, grep ka mu, tuituak ma ma zing, thumtuak ma ma zing ka chaw. A chang ah ka val leh a thum ngei e, ti lam kha ve. Um ngailo him him kihi chu. Ahiloleh zia grep hi a tuituak bêk set a chang in val mai ka ti ki um ngailo ahi chu maw. Zia grep chu i la, i hung pe kêk maw, a tuamna a hawng khu a hung kêk zet ah i nêk tak leh, a tuina i hedok bep ahi. Zia chu bang ziak ah zia pi chu zia lam tiang tiang chu hung gen ka hi em i ti leh, a dang thil dang ziak ahi pua. Eima lam ah i kilawmna maw, eima lam ah kilawm kisakna, hi kisakna, dik kisakna, fu kisakna, ziate haw kha suksiat ahilo ahi chun, midangte â ding ah tui theilo ding, midangte â ding ah malsawmna kihi theilo ding ahi ti kha hetmil lo ding ahi. Nangma hung tuamtu chu bang ahi em? La Bible châng sim tamte kha maw, midangte sâng ah la sim tam zawkna kha kisuanpi ah zia kha la hi em? Pathian thute haw ha ngaitua kisa, pauchapnate haw midang sâng ah bawl zaw kisakna khan ei tuamchak ah, zia kha sukêk lo ah midangte â ding ah malsawmna ti kha um theilo ding ahi. Cross lampi, cross Pathian chate lampi ahi i gen uhi. Suapite haw, haksatna, damlona, minsiatna, gensiatnate haw i la tuak phat tak leh, kua hung bawl ahi e, khoi a hung kipan ahi e, kua ziak ahi em tin hawl ki. Zia chu hawl ding ahi puai. Pathian in a mat nuam nang â ding ah maw, nang Pathian in a hung mat nopna, a hung zilsak nuam um kha thei ahi. Pathian in thil a mat châk nop tak tak ahileh maw, a lamdang dan chu sabiltung le pausak ding ahi. Maw, sabiltung le pau theisak zing ahi ti kha i hetmil lo ding ahi. Suapite haw, Pathian chate eihaw ti tiu, cross Pathian chate lampi gen i hi. La'n i sa bang la hi sak a chu, dan khan ka hung tel a, i sa, ka vangam in nuam tak lam chu cross ahi, zia lo chu lamdang um lo. Tung thei pua'ng ka Lalpa bawlpiak in chu, cross hinna lampi ka mat sua leh i tiu sala. Tuni i Christian dinmun uh en hitiu. Cross lampi i hawn a ve. I Lalpa Jesu Khrista'n bang a gen em? Chanchinpha Mathai na ziak bung 16na hung sim ing ka. Chanchinpha Mathai na ziak bung 16na châng 24na chun hitin a ziak a. Jesu'n a nungzuite kiang in, Kuale ei zui a nop leh, ama kihemil in, ama cross kiput in ei zui hen, a ti chu. Jesu nungzui la hi em? Hi ka hi. A leh cross la kiputna em? Cross lampi haw lo bep hilo, cross kiput lo a ti sese chu Jesu. Ei zui a nop leh a cross kiput in ei zui hen a ti chu. Ei lawi chu cross kiput bep hilo, cross lampi le zui lo ah Jesu nungzui ah kingai tampi ki um kha thei ahi i lak ua hi. Hi ngaitua i tiu. Kum 2023 ah hin maw, Jesu nungzui i hiu ahileh, Jesu nungzuina ding ah chun cross lampi zot a ngai a, i cross kiput ngai ahi ti hemil puai tiu ka ti nuam ahi. Cross kiput umzia chu bang ahi di? Cross kiput umzia chu maw, eima lam ah channa, midangte â ding ah malsawmna i ve. Eima lamkai ah chan ding, thok ding, musitnate, simmawnate tuak ding, zia zaw tak chuleh mite â ding ah malsawmna hi nâk lai ding ei ve. Ei lawi chu, ei pâkcha peilote â ding ah malsawmna kihi kaw lo chu. A dik e. Mi ei mu nuam lo deu ei hette haw â ding ah chu, khoi lam malsawmna hi malak ah hânsia law law zing nuamte kihi chu. Hi chu la Khristian ka hi, Khristian kiti chu cross lampi zui ka hi kitina hi kit zel. Tunin kingaitua thak hiti. Etsakna ding a dang gen kit hiti. I Lalpa Jesu chanchin gen hitiu. I Lalpa Jesu Khrista kha maw, migilo panite kikâl in cross in khaikâng in a um a. Zia ma khan migilote haw chun a mai in chil a sek ua, ngeiphlepte a bet piak ua, a zep ua. Kua a hem a hung beng chu gen in. I Lalpa Jesu Khrista'n he ma ma ding ahi. Hilele, a gen pua. A thilhitheina a sua puai. Ama leh ama a kihemil ahi. Gethsemane huan ah mat ni ka chia lai ua khan, kua hem la hawl u ti leh Nazareth Jesu ahi a tiu leh, kei ka hi a ti leh le a mat gote kilik ziang au kha la. Himaleh, ama leh ama kihemil in, ama lamkai ah khan channa thupi tak mai hinna tiang chan in midangte â ding ah malsawmna, nang leh kei â ding ah malsawmna hung hi ei ve. Cross khaikâng a um lai ah khan maw, va ngaitua tiam u, i Lalpa Jesu Khrista chanchin ngaitua thak i tiu tu zingkâl in. Natna chi chuam chuam a sukdamte haw kha cross a kikhaikâng lai ah khan a kiang ah um ding a um ta pua a. Vaithum leh sanga ah a vâkvate haw kha le mu phâk ding a um talo ahi kha. Zia bep chu hileh pha ding ahi. Cross chung ah chun a hung kiko tak a, bang he a gen kha? Eloi, Eloi, lama sabakthani, a hung ti chu maw. Ka Pathian, ka Pathian, bang a ti ei nusia la hem, a ti chu la. Mathai bung 27na ka sim leu chin, châng 46 khan, Ka Pathian, ka Pathian, bang a ti ei nusia la hem, ti'n a ti'n ahi. Khawvel ah natna a sukdam piakte haw, vaithum leh sanga a vâkvate haw bep hilo, a thilmak bawl mute haw bep hilo, van Pathian nasan in a taisan ahi chu. Zia chun, Ka Pathian, ka Pathian, bang a ti ei nusia la hem? Zia chu bang ziak a zia tiang tiang chu a man thuak ahi em i ti leh, midangte â ding ah malsawmna, nang leh kei in kumtuang hinna i neina dingin, Pa tawh Chapa hun chomcha kikhenna chu nang tawh Pa kumtuang ah kigop khawm kit theina dingin ahi zawi ti kha i gen sek ahi kha. Van Pathian nasan in a nusia ahi ti i mu thei ahi a. Tuni'n ngaitua i ti. Tuni'n vangam lam zuan ah maw, vangam lampi zuan ah chia la hi em? Ahiloleh nang uh dan sukpitinna ding lampi ah chia la hi em? Tulai i gam Khristiante lak ah in dotna poimaw kidot thei kham in ka ngai ahi zia. Kochuam puitu hina chule kochuam denomination tin a lawi upate hi kidong leh ka nuam ahi chu. Vangam lampi zuan ah chia la hi em? Ahiloleh nangma utna sukpitin gua chia la hi em ti dotna hi kidong leh nop um ka sa hial ahi chu. Dan a khan ka gen ta, la ni sam, ka vangam in nuam tak lam chu cross ahi, zia lo chu lamdang um lo. Cross lampi bep gen lo, cross kiput ah zui dingte in ei la chial ahi ti i hetmil lo ding ahi. La ni sak uh dang bang um e leh, vangam zuan in i chia lai un gentheina hung um sekna um le le, chia ham ham leu hin genthei lungzin beina a ti chu la. Ei uh Khristiante haw vangam lampi zot dan hi maw, a nop thei tawp a zot kigua chu la. Hilele la le ei sa ua, i Bible in le ei gen a, gentheina haksatna tampite haw tawh, ziate haw chu pal theng ah vangam a nuam chu tung pan ding ei gen chu kihi. Hile i haw lawi chu zia chu um kha lo. I lampi ah chu a nop ding ei ti dan dan, ei ut dan dan a chia ding a zot tung gua kitam ahi chu aw. Dan ah naute'n la hung sak uh kha, nute'n le hung sa ua, zaw khan naute'n la hung sa ua. Sap la in ka la he, It's not an easy road ti ahi. Kei la hetna chun lampi nuam ahi puai a ti. Khoi tak lampi he gen uh kha? Christian Fellowship Church biakin zotna lampi hilo ahi chu. Vangam zotna lampi a genna ahi. Christian la thiangtho kiti le bu kha um ahi maw, zia la kha. Lampi nuam ahi puai kiti top mai chu. Vangam chiana lampi chu ahi vang. Ei uh vangam zot guatna lampi hi a diklo khat a ti aw. Va ngaitua ti mu. Nang vangam zotna lampi la chiana chu a diklo kha khat tawh ahi diam? Neucha haksa le ham ham ti kha um lo maw? Tua naute'n a sak pen kha hethiam lo le kitam in, a sa mun lo le kitam intin. U Lem in a châng châng le zia a sak sek kha. Ka cross lampi ka zot lai in keima'n haksatna ka pal tei ding ti haw maw? Ling leh khau in a tam tite haw la'n a sa chu la. Gentheina tampi, haksatna tampite la le kisa, a Bible a le kizil. Ka vangam in nuam tak lam chu cross ahi ti chu, ka vangam lampi nuam tak ti lawi chu a lam a la chun ngaitua ti mu. I hetkhial kha tawh i diam chu la chu le va ngaitua thak i tiu. Ka vangam lampi nuam tak chu ti lawi chu. Ka vangam in nuam tak lampi a ti kha. Ti kha hekhial kha khai ti, hetkhial ui kha na ti ka lau gawp ahi chu. A ziak chu vangam zuan ei chiana hi nopsa tak a chia kigawm ahi ziak ah chun phalo ahi ka tina ahi chu. Ka vangam in nuam tak lam chu cross ahi, a ti le chu, vangam nuam tak i tunna ding chu cross, cross chun mani kipiakdawna, eima lam ah channa, eima lam ah gentheina thokna, eima midangte â ding ah malsawmna, grep ga tui tuak ma ma chu i hung pe pen zet lo ahileh tuina kihelo. Vangam nuam tak chia i hi zing lai ah chu haksatna tampi pal theng a, um le le chia ham ham leu hing ti kha maw. Vangam zuan in chia lai in gentheina hung um sekna, um le le chia ham ham leu hing, genthei lungzin beina, chia ham ham. Haksa le le chia ham ham, bawl ham ham. Tunin local ahi, nupi pawl ahi, khanglai pawl ahi, member a kitêldokte khêl a le expand a bawl u, a kitêldokte le expand kibawlte haw le ham ham, bawl ham ham, pan ham ham, i sawm lo ahi chun i vangam chiana lampi uh hi hawkhial kihi ding ahi. Cross kipuak lo, cross lampi haw kha lo Khristian tampi um ding dan ahi, ka ti chu. Ken ka ngaitua a maw, nang le va ngaitua ti mu. Khristian ka hi kiti kochuam, pawl chuam chuam kikhawm tam tak maite haw, Khristian kitite haw zosia lak ah hin cross kipuak lo, cross lampi haw kha lo Khristian tampi um ding dan ahi. Suapite haw, amau haw tunna ding chu chuam ding ahi. A vêl in hung gen ing ka. Cross kipuak lo, cross lampi haw kha lo vangam zuan ah kigel Khristian tam tak mai um ding ahi. Amaute haw tunna ding chu chuam ding ahi. Eihaw'n vang cross kipuak in, cross lampi haw in chia leu hin, ka vangam in nuam tak chu tung ding i hiu ahi. Suapite haw, tulai ah kochuam ah poimaw chu maw bang hi e? A gen thiam, a sa thiam, a hausa, a bawl thei ahi puai. Kochuam in a poimaw chu bang hi em? Hepina ahi. Hepina ahi. Kochuam in i poimaw pen hepina ahi. Hepina tawpkhawk i munau kha koi tak hileh, koi tak maw? Christmas ni kha maw, a ni nêkkhawm kha maw? Hepina tawpkhawk i munau chu cross kha ahi. Khanglaite'n le la a sa sek uh kha. Aw hepina a tawpkhawk ngei ti la'n a sa sek uh kha maw? Hepina tawpkhawk kha cross in i mu ahi. Zia hepina kha kochuam in i poimaw ahi. I hetmil lo ding ahi. I Bible châng simnau ah khan ei gen ta. Sam number 84na i simnau khan i mu tau a. Suapite haw, cross Pathian chate lampi haw ah, i Bible châng simna gual ah Pathian umna ngaina ta nei ah, ama biakin huang sung ngaina ah, ama pâkna nuamsa ah, ama Pathian ah kipat ah hâtna i nei theina ding un, a thu i gente haw chu Pa'n chan ding chiat un mal ei sawmpiak ta hen la. Chan chun.